Yang pertama-tama berkenaan dengan talak atau cerai yang dituntun oleh agama, artinya yang memenuhi standar agama. Kalau ada yang standar agama, mungkin di situ ada juga yang kadang-kadang keluar dari standar agama. Yang pertama mengenai taleuek. Taleuek yang seharusnya geutanyoe suami ban lheueh tameunikah tamiliki taleuek lhée boh. Cok taleuek pasoe langsong gunci peuti bah aneuk gunci keu laôt. Bék lhée-lhée droe cok lé sigoe, bah lé saboh. Ladôm bah 1000. 1000 na peunapah hana jatoh taleuek, kana hana bilangan taleuek 1000, muwat laju. Cukôp le aliran sesat. Innama yaqa'u li ghairi ba'inin walau raj'iyah lam tanqadi iddatuha. Talaqu mukhtarin mukallafin ay balighin aqilin wa muta'addin bisukran. Jatoh taleuek bagi isteri yang bukan ba'in. Ba'in taleuek lhée, ba'in kubra, ba'in fasakh, ba'in sughra. Dan isterinya walau raj'iyah, taleuek sa ataupun dua gohlom lalu iddah. Jatoh taleuek ureuëng nyang keupilihan hana unsur paksaan, mukallaf baligh akil, dan ureuëng nyang muta'addi deungon mabök. Ureuëng normal asai geuucap lafai taleuek, boh sa, boh dua, boh 1000, jatoh taleuek. Meunyoe sa jatoh sa, meunyoe dua jatoh dua, meunyoe 1000 jatoh lhée. 90, 97 sulet. Saboh nyang lhée boh beutôi. Ureuëng mabök, baik mabök nyan geukira mandum muta'addi, mabök akli banjén, makan ganja. Hasyisin, bakong-bakong nyang mabök, teumasok sabu-sabu. Maka bila suami mabök, bila hai ureuëng inong suami droe jih dalam masa pungo mabök nyan teumaleuek, jatoh taleuek. Bék jak peugah lé ureuëng inong, hana peue suami lôn pungo, adak pungo jatoh taleuek. Maka wajéb jak bak teungku imum, jak bak geuchik. Hai teungku imum, hai bak geuchik, suami lôn ka geutaleuek lôn meukeulampôh lhée, taleuek 1000. Nyan cok keusimpulan peupisah ureuëng nyan dua. Nyang han jatoh taleuek pungo teuhoreumat, pungo keuturonan, pungo bak pajoh ranup, nyan han jatoh taleuek. Meunyoe pungo lawét nyoe sép lé ureuëng jatoh taleuek, bahkan murtad. Bai teubiet mata uroe ka palakok raya Tuhan, langsong murtad. Nyoe pun untuk sampaikan bah tauhid. Maka hati-hati ureuëng inong nyang suami ka mabök-mabök, bila neudeungoe geuucap lafai taleuek, huköm lah jatoh taleuek. Jatoh taleuek jeuet ngon lafai sareh, kah ka kutaleuek, kah ka kucre, dan jatoh taleuek ngon lafai kinayah, anti alayya haramun, dan jatoh taleuek deungon kadang-kadang hana tasadari, teumasok dalam kinayah. Suami punya isteri dua, tiga, ataupun empat. Kemudian keliru dalam keluarga, maka suami cerai isteri yang satu, cerai satu, dua, ataupun tiga. Ka lheueh taleuek, kah ka kucre, meunyoe sa, sa, meunyoe lhée, lhée, ka jatoh. Kemudian beudôh isteri nyang keudua, tanyong bak suami, "Peue neupeugah di droe keu na? Kah-kah sabai lagée jih." Nyan peurumoh keudua jatoh taleuek sabai lagée si A. Ataupun beudôh ureuëng inong nyang laén geuteupeue teutangga gobnyan suami jih ka italeuek peurumoh. Kheun ureuëng inong nyan bak suami droe geuh, "Kok gura bang jih ka taleuek peurumoh, peue gura kah, kah saban ngon jih." Jatoh taleuek isteri. Dalilnya, "Wa in thallaqaha tsumma qala li ukhra, asyraktuki ma'aha, au anti kahiya, au misluha, fa in nawa talaqaha tuliqat, wa illa fala." Wa kadza law qala li akhara, law qala akharu dzalik li mar'atih. Suami ka lheueh jitaleuek isteri sa, keumudian isteri nyang peurtama, keumudian beudôh isteri nyang laén, jipeugah teuk keupeue neucre jih, kah-kah kucre, kah-kah saban ngon jih. Meunan cit geutanyoe ngon isteri droe teuh, ikheun lé isteri, "Kok gura bang jih peurumoh ka geutaleuek, kah saban ngon jih." Kitab Mahalli, juzuk 3, halaman 340. Keumudian, taleuek hana meucéh deungon ucab lafaz, jeuet taleuek deungon tulésan. Teutapi meunyoe tulésan lafai sareh jeuet keu lafai kinayah teumaleuek. Walau kataba natiqun talaqan ala ma yasbutu alaihil khattu karaqqin wa tsaubin wa hajarin wa khasyabin la ala nahwi ma'in kahawa. Meunyoe lé suami nyang dapat berbicara menuliskan tulésan taleuek atas sesuatu nyang nampak tulésan, raqqin tuléh ateueh keureutah, tsaubin tuléh ateueh ija, hajarin tuléh ateueh batée, khasyabin tuléh ateueh kayée. Hana meutuléh, tuléh SMS sama. Nyoe hana meutuléh lam kitab. SMS barosa lam kitab jameun ka na. Maka huköm tuléh SMS, WA, saban lagée tuléh bak keureutah. Hana saban tuléh ateueh ie, kareuna hana nampak tulésan. Nyan meunyoe hana jiniet taleuek, hana geukira ucapan dan hana geukira tulésan. Adapun meunyoe watée jituléh na jiniet, fal adharu wuqu'uh, dasar ateueh kaul adhar jatoh talak. Maka ureuëng inong haba geubaca SMS dari suami, "Telah saya ceraikan akan dikau." Nyan bék ilée ureuëng inong geuhuköm keusimpulan jatoh taleuek. Kadang-kadang suami hana iniet, kareuna nyan lafai kinayah. Maka HP suami, "Hai bang, hai ayah, keupeue tuléh nyoe keu lôn?" Nyan keuh ka kucre kak, barô jatoh. Meunan meutuléh dalam kitab Mughni, juzuk 3, halaman 284, Mahalli juzuk 3, halaman 328. Keumudian, taklik. Taklik pun jatoh taleuek. Seulama teudapat mu'allaq alaih. Meunyoe hana lom teudapat mu'allaq alaih, han jatoh taleuek, dan taklik tidak boleh dicabut sampai mati, sampai hari kiamat. Kheun suami, "Nyoe meunyoe ka jak-jak lom u keudè lhôn nibong, kah jatoh taleuek." Nyan hana pat cabot lé. Keucuali kheun suami, "Nyoe meunyoe ka jak lhôn nibong dalam buleuen 8 nyoe, kah jatoh taleuek." Ijak buleuen 9 hana keunong. Iboh batas. Maka suami harôh pandai. Dan taklik hana meucéh diri suami jeuet taklek nyang bukon suami. Boh isteri nyang taklek ataupun orang laén. Contoh taklek isteri. Hai bang hai, bék neupoh-poh lôn lé. Nyoe meunyoe neupoh lôn, lôn lagée neupoh droe nyoe, tanyoe jatoh taleuek dua teuh jeuet, jeuet kheun suami, nyan taklek. Pajan mantong jipoh, jatoh taleuek. Dalilnya, "Lau qila lahu in fa'alta kadza fa zaujatuka taliqun," faqala na'am, lam yakun syai'an, ai laisa iqraran bitalaq, bal ta'liqun. Dikheun lé ureuëng bak syedara suami, "Nyoe meunyoe kamoe judi lom kah nyang peurumoh jatoh taleuek jeuet, jeuet." Nyan kon ikrar taleuek, teutapi taklek taleuek. Kitab Tuhfah, juzuk 8, halaman 133.